So-arlo atum kopi athesi kaike amat ta a-ok chekomrong pen kedodun nangkoklo. Non kacharibom BJP asorkar pen sai kedengpon Beti Bachao, Beti Padhao labangso athepi kopi aphansi ke-enponlo. Sorkar pen so-arlo aphan keraikomji aphan sai kedeng kesodak aron kavedet pen ajok nonpu anta so-arlo atum kejokvan avedetsi kedo kedam kaphereju pensi dothak nangkoklo. Nangphan ke loan kechunlo apotsi nephan complimentary kiss nangpi nangji pusi nephan nangkipu. हमको कॉल करके बोला कि तुम्हारा लोन अभी अप्रूव होने वाला है, तो मुझे कॉम्प्लीमेंट्री में मुझे किस चाहिए। Lapu-an phone kachingki ta kopi apotsi thangnat kamatha avedetlo. तुम मेरे साथ बात करते हो तो तुमको क्यों फील नहीं आता कुछ भी? Bangso alamthe lake bank manager pen inut loan kachohang abangpi aphan phone pen kipu alamthe. Ahok kedamtang Phre niphai isi arni Jakhalabandha Police Station kaparlo Bagori Police Patrol Post angkang Bagori Assam Gramin Vikas Bank along a manager Arup Jyoti Datta inut asopi aphan loan kipiji pu pen ajok phone losi chingkilo. Bonta bank a manager Arup Jyoti Datta abang kijuno dak alamthe kaningje pen ajok Bagori AGVB a manager Arup Jyoti Datta aphan Bagori Police atum ingnang ponche. Nangphan loan abangke sanction po. Laso adular nephan supplementary kiss nangpi nangji lapen nening kehang nangpapleng nangji pu inut arloso aphan bank a manager Arup Jyoti Datta phone pen nephan nangpulo pusi kesung kepho arloso abang ningje pon. Pini ladak Bagori a bank manager aphan ison bak pini nanglitum kopi apotsi nanglitum pu-an dak bangso thana along an kevan ik nangkoklo? Tobe neliphan phone nangkoklo, phone nangkok pensi neliphan nangpulo ba, "Hi darling, hello, you look so sexy, hot," pusi neliphan nangpulo. Nangpu pen nangpulo lasonlo je la nangpudet pen nephan ke nang ke loan longpo, loan approve popo lasi ne, nephan complimentary kiss kata nangpi nangji laso si nephan nangpulo. Laso nangpu pen neli pulo kopi pulo ne kiss nangpi ke, ba nangphan ke nangmi lason pipi ne nephan nangpulo. Pan phone achingki arji ding nang nephan pan phone achingki kita, thangta feel fame ma pusi neliphan pu neli phone chingki ke pen ta nephan lasonsi nangpulo. Laso loan ajoine si ne alangphan complimentary kiss pinangji pusi neliphan pu. Laso ajoine si pini alangphan dak thana along vangsi laso alam aputhak kachingsai ponlo. Bangso manager vanglo pu pen bangso bank along rat aphan aduk kanghoi, file kevar pen danglok, methang staff aphan anta aman chipi thekthe, la-anchot akalisi, komane arje memuchot aphan lote adung dampo, mobile pen amohor nepdun joi titi puta pachini ponthu. Meklangno bank a manager Arup Jyoti Datta kachomatha aputhak raikom saikhi aphan pachini ponsi Bagori Police Patrol Post along an pondet. News report, Karbi Anglong Live. Come one, come all to the Winter Football Tournament 2021 in the memory of late Khorsing Ingti, village Nopak Killing, and late Semsing Ingti, village Kangnek Tokbi, at Tekelangjun Sports Association Playground, organized by Team Tekelangjun. Registration starts from 2nd of October to 12th of October 2021.